Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. KSS Borjan havar amei atum pen chepatirpi ponsi Karbi jutang kan barim sok aroi kekan mate hacha kekan mesen pen pachun pon. Karbi Anglong PGR VGR lapen department alongle pen chenglok kaprek prek adim along semi angtan pen kevang kepek kachi sutup aron re pen kedo atum aphan ke tharle pon-et nangji pu pensi Volongkom Aji along semi kachesong pon par-om plup. MAC Sangpi Kadom Terangpi ahem along semi hacha kekan ajai mek mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency, Hidipi Borjan Karbi Cultural Society, Borjan Jun atum amethang asai hem along kedamtang Arkoi niphai krepho arni adap porphai sirkep apor malom pen Karbi plang rapet ajutang sok keroi mate hacha kekan mesen pen paman pon. Jaimek ateng pensi lama semi Borjan KSS amaiphu Jonasing Teron pensi lapen konchunbang Jonasing Tokbi pensi ingthur ponlo. Laso aphi Ru Rangsina Sarpo aphan semi chikimu ajaimek deng ponlo. Labangso hacha kekan pon along semi aluhi aman pen Philips Teron, Food and Civil Supply Board a Chairman lapen ke Ronson Teron, Bokajan Block Education Board a Chairman lapen ke Karbi Rong Sar Amei TDP dun amaiphu Harlongbi Ingti Kathar lapen ke Desoi Teron, konchunbang TDP KSA Lumding Road lapen ke Karbi Rong Sar Amei Borjan Aro konchunbang Dorsing Hanse lapen lunsepu Rupsing Bey pen danglok penang an man pen kethim le chetongdunsi labangso hacha kan mesen pen pachun pon. Borjan pen Sarpin Pudisu, Karbi Longri Abirta. Ilitum chok kam diri. Lasi laso hacha kekan abang ilitum ke arnam arni pen tame ladak, ilitum ke angdeng ahoi bipon koksi. Lasi kechengcheng abang ke la ilitum ladak abang ke hanmoi ha tun nangji, lapen ke bongkin bongkrok dun nangji, lapen pen ingti alangpong, menthu alangpong, birik alangpong. Lason thakthak si ilitum choklim pen emethang ajutang emethang aron along angdeng anghoi kebi pensi isi ajutang, isi akhei along a-order do. Lasonsi dokoklo. Lasi ladak abang ke hacha kekan ke song henlo. Kecheng abang ke hanmi hanmoi tunpo. Lapen ke riso atum abang klong pakthom alangtum chiripo. Halaso klong pakthom alongsi laso hacha kekan ke cheng brup si alangtum theponpo. Laso hacha kekan athe abang ke hako ke ilitum ke pipon ma. Inglong mati kate tiki ahut. Bang halaso ke jirsong pusi pulo, jirsong atum bang koryang risomar atum aphan klengdun klengchak pu atum kachingthum kacharni kachingthur. Kipi kepan kenong kesim ahut laso ahut pusi laso cheng brup pensi alangtum abang ke kachingthum ponsi laso cheng brup thip pen kok. Laso thipdet pen philo pute kerot kerimdetlo pute anpar ke bang aning arong je chipipo lasi sok kerot. Lasi sok keroi kekan lo hacha kekan ke. Lasi laso hacha kekan along ke arnam arni aphansi chepame aphansi ilitum hanmoi tun nangkok. Lasi halaso hanmoi ketun ahut pensi ladak abang ke ingti menthu alangpong bang lunse bang hangpo. Lunse atum kehang atengsi klengdun klengcharpo pen klengcharpi atumsi bang hala lunsepo along aman apeng pidampo. Lasi laso aman apeng kepidam along pensi dak abang ke lason helo, horpo arnam pupo, horpo arnam pulote hanmi hanmoi nangbakpo. Anke hanmi hanmoi kebak along sitame angdeng tin arnam kipu along sitame ladak abang ke risom lunse si angdeng angdeng than ponpo lasi hala risomar klengdun klengcharpo atum ta kipi kepajir man pen ke kika kelun ikan ta asonsi lun ponbom kan ponbompo. Lasi hala abang ke lunse lunse theklo hacha kan pangthang kartang puta alangtumsi lun ponlo. Lasi hala riso yang do manta lun pensi alangtum kepacheton pen han lunbom thanbom pensi kekan papleng ponlo. Angtan pen kevang kepik kechesu atum aphan aron re pen PGR VGR lapen ke department alongle lapen kaprek kaprek adim along kedothip atum aphan ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum sitame erset pungset pen nangchesong ponlo. Labangso kachesong pon along Karbi atum ta areng hu keso, hili amu kechonang pen avi aphi kebunang lapen ke apran kedam nang atum ta dolo. Labangso kachesong lapen ke Karbi Anglong angkang chot kalisi North East angkangpi along sitame nangchethang phluplo. Lahai kepik kacheso atum aron re pen kedo atum aphi-ong aphai nangkebat bom ajoksi labangso kesung ke Karbi atum chot kalisi Assam angkangpi along kedo Assamese akhei pen chenglok khei barim atum anta sungrap penlo. Lasi labangso kachesong si Karbi chot kalisi Assam angkangpi along kedo Assam akhei pen chenglok khei barim atum anta cherap chetudun nangji pu akenangsot pu pen chenglok pensi non abangke Assam angkangpi along kedo Assam akhei pen chenglok lapen ke khei barim atum anta labangso kachesong along cherap chetudun bomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Arkoi niphai krepho aningve semi Volongkom Aji along semi Assamese akhei pen chenglok khei barim atum anta cherap chetudun pensi me thengtom ot krai pensi armu chejeng parong pon phuplo. Mobile flash লাইটটো জ্বলালে ভাল লাগিব। খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ ঐক্যবদ্ধ সংগ্ৰাম জিন্দাবাদ। খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ সুৰক্ষা প্ৰদান কৰক। খিলঞ্জীয়াৰ ভূমি সুৰক্ষা প্ৰদান কৰক। খিলঞ্জীয়াৰ সমমৰ্যাদা প্ৰদান কৰক। খিলঞ্জীয়া ভূমিৰ পৰা বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সীমা সমস্যা অতি সোনকালেই সমাধান কৰক। জয় কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিপুত্ৰ। জয় কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিপুত্ৰ। জয় অসম। Kedamtang apor ahut ke Karbi atum kesung keboi kachesong ahut semi kaprek khei barim atum ke nanglangdun phrong lapen nangdundun joi titi. Lapuson thakthaksi kaprek khei barim atum kachesong ahut semi Karbi akhei atum ta langdun phrong titilo. Lake Karbi lapen ke kaprek khei barim atum angbong kachingki chingvai kave lapen konane kachetonte kechokche kedo apotlo. Bonta non abangke khei barim atum ansi chelangpet pensi isivet achetai along pensi chesong pon rappetlo. Lasi labangso kachesong aputhak ke Assam Govt atum pen semi prapjin ardi en ponvek nangpo, kali putangte Assam angkangpi along semi hur chedunji pusi rat seklam abang Phulitsong Rongphar pen ningje pon. প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী হৈ আছে ইয়াত, কি ক'ব বিচাৰিব? নাই, আচলতে আমি একেটা পৰিয়ালতে খিলঞ্জীয়াৰ মাজত আমি ভাগ ভাগ হৈ আছিলো। খিলঞ্জীয়াৰ মাজত নিজৰ সমস্যা, নিজৰ অধিকাৰ আমি একেলগে বিচৰা নাছিলো, য'ত নেকি আমি একেটাই আমি হেৰুৱাই আছো, সংকটত আমি একেলগে পৰি আছো, আমাৰ অস্তিত্বখিনি একেলগে গোটেইখিনি হেৰাই গৈ আছে। কিন্তু এই বস্তু আমি কেতিয়াও উপলব্ধি কৰা নাই বা এই গোটেইখিনি বিষয় বস্তু আমি কেতিয়াও চিন্তা কৰা নাই বা উপলব্ধি কৰা নাই বা আমি বিবেচনা কৰা নাই। কিন্তু আজি কাৰ্বি আংলঙত এইটো ঐতিহাসিক যে আমাৰ মাজত ভেদভাৱ, আমাৰ মাজত এই ঐক্য নোহোৱা, একতা নোহোৱা, সেইটো এটা এক হ'ব গৈ আছে, হ'ব গৈ আছে ন, হৈছে। আমাৰ ঐক্য মঞ্চ হৈ আছে, আমাৰ সমন্বয় কৰি আছে। ক'ৰবাত আমাৰ ভুল আছে, ক'ৰবাত অসমীয়া ভাষীৰ ভুল আছে, ক'ৰবাত নিজৰ মাজত সেই কথা বতৰা বা এটা মঞ্চত আমি বহি পেলাই আলোচনা নকৰাৰ কাৰণে আমাৰ মাজত এটা ডাঙৰ এটা বিভাজন হৈছে। আৰু ইয়াত ক'ৰবাত চৰকাৰত যিসকলে নেতৃত্ব দিছে, এওঁলোকৰ কাৰণে আমাৰ মাজত এটা বিভাজন, ডাঙৰ এটা বিভাজন এটা সৃষ্টি হৈছে। সেয়েহে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি সমস্যা, এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত মাত্ৰ কাৰ্বি হৈ থকা নাই, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া খিলঞ্জীয়া হৈছে, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া অসমীয়া ভাষী আছে, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া বড়ো আছে, ডিমাচা আছে, গাৰো আছে, তিৱা আছে, মিচিং আছে, গোটেই জনগোষ্ঠীয় লোকসকল আছে। সেয়েহে অসম চৰকাৰক এটা আহ্বান, এটা অনুৰোধ জনাইছো যে কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া যি সমস্যা, অকল এইটো আৰু এটা কথা যে এইটো মাত্ৰ এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা নহয়, এই সমস্যা সমগ্ৰ অসমৰ সমস্যা, যে কেনেকে যে খিলঞ্জীয়াসকলে যে অস্তিত্বহীন হৈছে, নিজৰ অধিকাৰ, নিজৰ প্ৰাপ্য যে কেনেকে হেৰাই গৈছে, কেনেকে যে সংখ্যালঘুত পৰিণত হৈছে, আৰু কাৰ্বি আংলঙত ঐতিহাসিক আৰু অসম চৰকাৰৰ এটা আহ্বান আৰু অনুৰোধ, বৰ্তমান অসম চৰকাৰে যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, সেই প্ৰতিশ্ৰুতি যদি কাৰ্যকৰী নকৰে বা ক'ৰবাত যদি আমাক বিশ্বাসঘাতকতা কৰে, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া মাত্ৰ কাৰ্বি নহয়, এতিয়া খিলঞ্জীয়া হ'ব গৈ আছে, খিলঞ্জীয়াৰ বঁটা হ'ব গৈ আছে। সেই ঐক্য মঞ্চৰ পৰা যেতিয়া আমি মাত মাতিম, চিঞৰিম, কিন্তু গোটেই অসমখন জোকাৰিব। এই কথাটো অসম চৰকাৰে জনা উচিত। সেয়েহে উচ্ছেদৰ কথা আৰম্ভ কৰি পেলাই কেনেকে যে আমি অস্তিত্বহীন হৈ আছে, আমাৰ অধিকাৰ প্ৰাপ্য কেনেকে যে লৈ গৈছে, কেনেকে আমাৰ ক্ষমতা নথুকাই আছে, এই গোটেইখিনি বিষয়বস্তুত আমি যিটো আন্দোলন কৰিছো আৰু বকলীয়া ঘাটত ইয়াত যিটো উচ্ছেদ কৰিবলগীয়া আছে, এই উচ্ছেদ কৰাবোৰ যেতিয়ালৈকে কাৰ্যকৰী নকৰে, আমাৰ আন্দোলনবোৰ চলি থাকিব। আৰু আমি অপেক্ষাত আছো, আমি অপেক্ষাত আছো। সেই অপেক্ষাটো যে চৰকাৰে সিদ্ধান্ত লৈছে, প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, বিহুৰ পিছলৈকে আমি অপেক্ষা কৰিম। তাৰ পাছত যদি নহয়, কাৰ্বি আংলঙত ডাঙৰ এটা গণ সমাৱেশে হওক বা গণতান্ত্ৰিক এটা আন্দোলন হওক, সেই আন্দোলনখিনি জাৰি হৈ থাকিব। আৰু এই যদি কিবা এটা অঘটন হয়, কিবা এটা পৰিস্থিতি যদি দেখিবলগীয়া হয়, সেইটো মূল দায়ী হ'ব চৰকাৰ। চৰকাৰ আৰু প্ৰশাসনে গোটেই দায়ী বহন কৰিবলগীয়া হ'ব। আমি যিটো পাৰো শান্তিপূৰ্ণভাৱে গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি আন্দোলন কৰি আছো। তাৰ পাছত যদি তেওঁলোকে যে সেই আমাৰ দাবী, আমাৰ সমস্যাবোৰ বুজিব নিবিচাৰে, শুনিব নিবিচাৰে, এইটো মাত্ৰ কাৰ্বিসকলৰ নহয়, গোটেই খিলঞ্জীয়াসকলৰ সমস্যা। সেইটোৱে। মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকী আহিছিলে, আপোনালোকৰ লগত কথা পতাৰ সম্ভাৱনা আছিলে বা কথা পাতিম বুলি কৈছিলে, কিমান দূৰ সম্ভৱ হৈছে? তো আপোনালোকে মুখ্যমন্ত্ৰী মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগত কথা পাতিছে নে নাই যে গোটেই কাৰ্বি আংলং সমস্যা? নাই, গোটেই কাৰ্বি আংলং সমস্যা যিটো ত্ৰিপাক্ষিক যিটো বৈঠক, সেই বৈঠক হোৱাৰ পাছত পৰিষদৰ লগত বহিছো, পৰিষদৰ লগত অসম চৰকাৰৰ বৈঠক বহাৰ পাছত আৰু দ্বিতীয়বাৰ বহিব গৈছে 17 তাৰিখ বুলি কৈছে, কিন্তু 17 তাৰিখত বৈঠক হ'ব নে নহ'ব এই কথা এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে স্পষ্টীকৰণ কৰা নাই, স্পষ্টীকৰণ কৰা নাই। সেই যদিয়ে নহওক আমি অপেক্ষাত আছো। আৰু অসম চৰকাৰে বা মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডাঙৰীয়া তেওঁলোকে যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে সেইটো যদি কাৰ্যকৰী হয়, পূৰণ হয়, আমি আজিলৈকে কোনো এটা নিৰ্দিষ্ট পাৰ্টি বা সংগঠনক আমি বেয়াকে কোৱা নাই, আমি সমালোচনা কৰা নাই। আমাৰ কথা হৈছে আমাৰ খিলঞ্জীয়াৰ সমস্যাবোৰ আপোনালোকে সমাধান কৰক, সেইটো আমাৰ মূল কথা। আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ যিটো কথা দিছে আমি সন্মান কৰিছো, ৰাখিছো। ইয়াত যদি পূৰণ হয় হ'ব, যদি নহয় কাৰ্বি আংলঙত সেই আন্দোলন কিন্তু দেখিব। কিন্তু বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙত মাত্ৰ কাৰ্বি নহয়, গোটেই খিলঞ্জীয়াসকলৰ ঐক্য মঞ্চত সেই আন্দোলনখিনি দেখিব। কিন্তু সেই সময়ত কেনেকে যে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিস্থিতি হ'ব, গোটেই অসমখনৰ কেনেকে পৰিস্থিতি হ'ব, সেইটো সময় গোটেইখিনি দেখিব। সেইটো এওঁলোকৰ ফালে। Karbi Anglong along kedo Assamese akhei lapen ke rat asai klembang Philip Jong Rongphar alanglitum pen chingki chingvai pondet pensi Karbi Assamese lapen ke khei barim atum aphan chelangpet pensi kachesong pon rapetji aphan lamrai cheparai pon ateng pensi non abangke chesong pon rapetlo. Lapen kevang selang arni sitame lapuson kesung keboi along sitame arja rapet lapen chesong rapetpo pusi songjapo atum pen ningjepo. যিসকল অসমীয়া ভাষী আছো, আমি অসমীয়া ভাষিক সন্থা আৰু আমি অসমীয়া ভাষিক যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আমি লিটছৰ ৰংফাৰ লগত এক আমি আনুষ্ঠানিক এক সভাত আমি মিলিত হৈছিলো আৰু সভাত আমি মিলিত হৈ আমি তেওঁলোকৰ সমস্যাসমূহ আৰু আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা যিসকল মানুহৰ অসমীয়া ভাষীসকলৰ যিবিলাক সমস্যা আছে সেইবোৰ আমি তেখেতসকলৰ আগত অৱগত কৰিছিলো আৰু সেই অৱগত কৰাৰ অন্তত তেখেতসকলে উপনীত হৈ এক সিদ্ধান্তত উপনীত হ'লো। আমি খিলঞ্জীয়া সকলোৱে মিলিত হৈ কাৰ্বি অসমীয়া খিলঞ্জীয়া এক শক্তিত পৰিণত হৈ আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ সংগ্ৰামখন আগুৱাই লৈ যাম বুলি আমি আশা কৰিছো। আপোনালোকৰ দাবীসমূহ কি কি আছে? মূল দাবীসমূহ কি কি আছে? মূল দাবীসমূহ আমি সমসাময়িকভাৱে কাৰ্বি ভাই বন্ধু হিচাপে, আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে, আমি অসমৰ অসমীয়াসকলে, আমি অসমৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং খিলঞ্জীয়া হিচাপে আমি কাৰ্বি ভাইসকলৰ দৰে আমিও সা সুবিধা কাৰ্বি আংলঙত আমি পাব লাগে। আমি সকলো একেদৰে আমি চলিব লাগে। বেদখলৰ সম্পৰ্কত মই এইটো ক'ব বিচাৰো যে যিসকল দখল কৰি আছে সেই বেদখলসমূহ আমি অতি সোনকালে বেদখল মুক্ত কৰিব লাগে। Kedamtang Arkoi niphai 14 arni MAC Sangpi Kedom Terangpi ahem along sitame hachak kekan mesen pen pachun pon. Lapuson thakthaksi Nihang Tonsri havar amei KCS chunbang ameiphu Samson Timung lapen ke Rongkethe KCS unit Poklen Lekthe arong riso ejang atum cherap chetudun pensi Sarupathar MAC constituency keparlo pon angkang Sangti Hidi number adorso Poklen Lekthe arong along sitame kedamtang Phaikuni niphai 13 arni Karbi Cultural Society ameiphu, Central Committee ameiphu Homsing Bey ahem along sitame hachak kekan pon. Adunthu Lunsepo Kambura Killing, Klengdun Sarkri Lekthe, Klengsarpo Hemson Lekthe, Lokhibok Ruptalin Teronpi, anpar sitame rong asar Ronjit Lekthe, lapen ke rong basapi Sangpi Sika Teronpi, lapen ke Raisisa Asong Aru amei atum ta cherap chetudun si labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Tom si pong ta phunga a bilok bong jengki ta apre pangten bong hachak angkan pangduk jong si sar sar bang tang si yong che yong tang hai sar sar bang tang che. Tangte non adap abirta an ma kelan si kangton pon-iklo. Lasi non arni sang abirta le puthot chetong pon silonang. Kardom.